Pernah kejadian di Kalimantan Selatan ini, di satu kabupaten di Kalimantan Selatan, ulun tidak menyebut. Kejadian itu terjadi ketika listrik baru masuk desa. Orang hahanyaran balistrik, bamaulitanlah di salah satu langgar atau di musala. Pas maasyraqal, bedirian nih, sallallahu ala Muhammad, bedirian nih, mati lampu. Bekajut listrik, tup, tup, mati. Kadap. Di hadapan ini macam-macam. Kalau kita di sini kan hanya ada pisang, semangka yang ada. Banyu limos, limos kan apa nih, Mbak? Jeruk lah, jeruk. Kalau orang dulu macam-macam diandak. Ada wadai, bahkan wadai itu sampai 41 macam. Ada lakatan, lakatan. Tahu lah pian lakatan? Nasi ketan. Nah, anu, betambak ampun orang. Bahari wadahnya tuh takungan. Takungan tuh, Bu ai, panjangnya semeter ada. Panjangnya semeter, lebarnya mungkin 2 kilan. Panjang semeter kurang lebih. Takungan kami di Kalua menyambat. Ditampa orang di situ nah lakatan. Andak di situ. Karena mereka tuh hafal dengan dalil bahwa semua makanan yang diletakkan di hadapan orang baca maulid berkah. Semuanya berkah. Ketika mati lampu itu, kan orangnya jejal dalam musala. Akhirnya ada nang rabah, betutunjulan saraba macam. Tapi nang rabah tadi bangun, bangun. Pahadangan kadap tadi sidin bangun. Pahadangan kadap kaum mencari lampu strongking. Bahari kan lampu strongking nang bekumpaan itu nah. Bus, dah, kaya itu bahari lah. Datang kaum bawa strongking naik ke musala. Mereka takajut, takajut karena melihat lakatan ada bekas telapak batis. Ada bekas telapak batis, satu telapak batis, satu telapak kaki. Subhanallah, saking mereka satu langgar itu meyakini Nabi Muhammad hadir pada tiap-tiap waktu dan tempat, mereka selesai asyraqal barabut maambil lakatan tadi. Karena mereka meyakini, "Hadza atsaru Rasulillah." Itu mereka meyakini. Habis lakatan kaya jilat naga. Habis. Subhanallah. Dudukan sudah orang tuntungan maasyraqal, dudukan. Dudukan sallallahu ala Muhammad, baca doa. Tuntung baca doa, berdiri kai. Pengumuman ja kai. Aku banyak-banyak minta maaf kepada bubuhan pian sabarataan. Napa kai jurang? Waktu maasyraqal tadi aku rabah. Parasaku jar kai tajajak nah pina lengket-lengket. Nah, sakali dicek talapak batis kai hibak wan lakatan. Berarti itu lakatan tuh bakas talapak batis kai. Itu pernah kejadian, kejadian nyata di salah satu kabupaten yang ada di Kalimantan Selatan. Namun, kenapa cerita ini ulun kisahkan? Yang kita ambil hikmah dari cerita itu, betapa yakinnya orang dulu bahwa setiap maulid itu hadir Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafa hadzal wujud bi bi'tsati akrami nabiyyin wa a'izzi maulud, sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil muqaddasil mahmud, dzi syafa'atil uzma wal haudil mawrud, unsuril fadailil masyhud, wa karimil abai wal ummahati wal judud. Wassalatu wassalamu ala سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد، أفضل مولود، وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى دار الخلود. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib wasyaraif, abnaur Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa nakhussu ala ra'sihim Sayyidil Habib Saleh bin Abdullah Al-Mahdar wal Habib Yusri bin Hilmi Al-Kaf wal Habib Naufal bin Nur Rahman Bahasyim. Semoga Allah memberikan panjang umur, sehat afiat, serta diberikan rezeki yang banyak dan selalu dikabulkan hajat-hajat beliau. Yang mulia para alim, para tuan-tuan guru, para asatidzah, segenap para panitia yang kita hormati, hadirin wal hadirat, jamaah perayaan Maulidir Rasul yang mudah-mudahan semuanya yang hadir ada di sini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, hajat-hajat kita dipercepat terkabulnya oleh Allah, serta barokah perkumpulan malam hari ini, mudah-mudahan kita sabarataan selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin, yarhamni wa yarhamkumullah. Pada malam hari ini kita kumpul ada di sini ingin kembali mengekspresikan kegembiraan kita kepada Nabi Muhammad. Ketika kita bergembira dengan Nabi, berarti kita mengamalkan isi firman Allah, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Katakanlah, wahai kekasihku Muhammad, dengan karunia Allah dan dengan rahmatnya hendaklah mereka bergembira. Kadada rahmat Allah dan karunia Allah yang paling besar selain daripada wujudnya Nabi kita Muhammad. Maka malam hari ini salah satu tujuan kita berkumpul di sini adalah ingin bergembira dengan Nabi Muhammad. Maka insya Allah dengan kegembiraan ini kita pun akan disambut gembira oleh Nabi Muhammad. Pernah Nabi bersabda di dalam mimpinya seorang solehin, ketika si soleh ini tadi berdialog dengan beliau, "Apa komentar pian, wahai Rasulullah, ketika pian melihat umat pian berkumpul, bergembira dengan pian?" Apa jawaban Nabi? Beliau menjawab, "Man fariha bina farihna bihi." Siapa nang gembira dengan kami, kami gembira jua dengan inya. Nah, walaupun itu dihabarkan dari dalam mimpi, mudah-mudahan berkat kegembiraan kita, Rasulullah pun senang, gembira melihat kita sabarataan. Amin, Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran panjang lebar menceritakan siapa itu Nabi Muhammad. Malam hari ini kita bahas satu ayat dari Al-Quran yang membicarakan siapa itu Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا." Allah mengawali ayat itu dengan panggilan يا أيها النبي, wahai Nabi. Disebut Nabi berarti Allah memanggil Nabi Muhammad. Tapi panggilannya kada secara langsung menyambat ngaran. Itu tanda bahwa Allah sangat mengistimewakan Nabi Muhammad. Kalau nabi-nabi nang lain tuh biasanya dipanggil ngaran haja pian. Ya Musa, ya Nuh, ya Yahya, ya Zakaria, ya Ibrahim. Kaitu-kaitu ja panggilannya, langsung ngaran. Tapi ketika Allah memanggil Nabi Muhammad, nang dipanggil bukan ngaran langsung, tapi nang dipanggil adalah pangkat atau gelar Nabi Muhammad. Itu bukti Tuhan memberikan keistimewaan melebihi daripada nabi-nabi yang lain. Banyak di Quran tuh bila memanggil nabi, يا أيها النبي، يا أيها الرسول، يا أيها المزمل، يا أيها المدثر. Itu panggilan-panggilan untuk Nabi Muhammad. Tapi walaupun misalnya Allah memanggil nama Nabi Muhammad secara langsung, pasti Allah menyematkan gelar atau pangkat Nabi Muhammad setelahnya. Ada beberapa ayat dalam Al-Quran itu nang menyambat ngaran Nabi secara langsung. Tapi belakangnya pasti ada pangkat sidin. Contoh, ما كان محمد. Kan nama Nabi disambat. أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Rasulullah pangkat sidin, khataman nabiyyin pangkat sidin. Walaupun disambat nama, tapi pangkat menyertai di belakang. وما محمد إلا رسول. Disambat Muhammad, tapi belakangnya ada pangkat. Itu bukti Allah mengistimewakan Nabi kita Muhammad. Di sini Allah memberikan contoh kepada kita supaya bila memanggil Nabi Muhammad jangan seperti memanggil kawan. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا, kata Allah. Jangan kalian memanggil Nabi Muhammad di antara kalian seperti kalian memanggil kawan-kawan kalian. Kaya apa kita mahiyau kawan? Eh, Mat. Eh, Dul. Eh, Din. Jangan mahiyau Nabi kaya kawan. Tapi panggillah Nabi Muhammad dengan panggilan تأدبا له, beradab kepada Nabi. Oleh karenanya lalu kita rajin membuati kalimat napa? Sayyidina, sallallahu ala Sayyidina Muhammad. Atau kita memuji Nabi Muhammad dengan kata-kata yang lain. Intinya pujian itu nang baadab. Kita kada nang artinya, "Ya Muhammad, ya Muhammad," kada kaitu. Karena itu kurang beradab namanya. Nah, di sini kita nih penting diajarkan adab, khususnya adab kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaka urang tu lah bapangkat, bagus tu pangkat urang tu disambat amun kita hapal, amun kita tahu. Itu bukti atau tanda kita menghormati lawan urang tadi. Misalnya ngarannya Palui misalnya. Atau Tugimin lah ngarannya, Tugimin. Tugimin. Tugimin ni urangnya sekolah tinggi. Misalnya deh, sampai ka pucuk nyiur. Saking tingginya sekolah, beisi pangkat macam-macam. Sambat aja. Ir. Tugimin, M.Sc. Padahal SD ja kada tamat. Tapi batulisan di muka rumahnya, Ir. Tugimin, M.Sc. Proteslah orang-orang nang sekolah nih. Kanapa artinya maka ikam nang kada sekolah bapangkat kaya itu? Ujar sidin kapanjangannya, Ir tu ini rumah. Tugimin, M.Sc., mantan supir camat. Nah, lain pangkat sakalinya leh. Jadi pian bila melihat orang pina bapangkat tu, sambat ai, munnya hapal nih, profesor, doktor, apa belakangnya misalnya, S.Ag., M.Sc., M.Si. kah, S.Kom. kah, S.Sos. kah, apakah, sambat aja mun pian tahu. Munnya kada tahu, berani ai. Sambat nah artinya gelar penghormatan, kaya itu. Jaka tuan guru tu sambat sidin, tuan guru siapa misalnya. Sambat aja, tambahi tuan gurunya. Jangan kepada penceramah. Ngaran penceramahnya Tugimin, kepada Tugimin dipersilahkan. Kada baadab ngarannya. Sidin tuan guru, Tuan Guru Haji Tugimin dipersilahkan. Nah, tu baadab. Tapi mamuji itu jangan jua balabihan lah. Nya ada orang balabihan mamuji orang alim. Kaliber alimnya tu kada sekaliber sesuai dengan ucapannya. Kepada yang mulia Al-Allamah, wah, Al-Arif Billah, Tuan Guru Kiai Haji Tugimin. Padahal Tugimin ni kada tapi alim kada, disambat Al-Allamah. Nah, tu terlalu ngarannya. Al-Allamah artinya bersangatan alim. Alim bujur. Takuni napa aja dapat tarus. Quran hafal, tafsir mangarti, hadis hafal, banyak hafalannya. Takuni ini dapat, tu allamah ngarannya. Mun babaya sangkut kada kawa al-allamah, allamah ayuha. Lamah artinya. Nah, itu tuh jadi pembawa acara sambutan, hati-hati memberi gelar orang. Jangan talalu nang belebihan, jangan. Al-wali, wah, oh my. Padahal kada jelas belum wali. Oh, kada aja sidin jelas ai guru aja, wali murid. Ah, bujur jua pulang lah. Jadi ayat itu Allah mahiyau Nabi Muhammad, ya ayyuhan nabi. Kada usah baihu pang, bulikakan kada usah baihu kaya pamulaan tadi ja. Ujar Allah, ya ayyuhan nabi, wahai nabi, maksudnya Nabi Muhammad, inna arsalnaka, kami mengutus engkau, syahida, sebagai syahid. Apa makna syahid? Ulun mengambil makna syahidan yang di dalam kitab Maulid Syaraful Anam. Syahidan di dalam kitab Syaraful Anam disebutkan hadiran fi kulli zamanin wa makan. Nabi Muhammad itu diutus Allah sebagai orang yang hadir pada setiap waktu dan tempat. Kaya apa itu guru jar? Nabi Muhammad hadir pada setiap waktu dan tempat. Nabi Muhammad itu sampai detik ini, Bapak Ibu, hidup. Nabi cuman berpindah ke alam yang tidak dilihat lagi dengan mata telanjang di alam dunia. Nabi berpindah ke alam barzakh, Alam penantian yang sabarataan manusia kaina akan marasainya. Alamul barzakh, alam penantian menunggu akhirat. Tapi keberadaan Rasulullah di alam sana tidak seperti kita. Nabi itu hidup. Karena Rasulullah sendiri mengatakan dalam hadis beliau, "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Tidak ada daripada seseorang nang maucap salam lawan aku, kecuali Allah kembalikan rohku untuk menjawab salam orang itu. Sekarang kita lihat, Bapak Ibu, di Madinah itu, mudah-mudahan semuanya bisa ziarah ke Madinah. Di Madinah itu, Bapak Ibu, Babus Salam, gate number one, pintu nomor satu, tulisannya Babus Salam, pintu untuk memberi salam kepada Nabi. Itu setiap saat masuk lalakian berziarah. Kalau pian kada percaya, cek TV Madinah. Mubasyar ya tulisannya. Arti mubasyar, live streaming, siaran langsung. Itu orang berataan masuk tiap saat, 24 jam, setiap saat masuk orang. Kecuali nang tamandak itu ketika hendak sembahyangan. Berapa menit sebelum sholat, setengah jam sebelum sholat, ditutupnya Babus Salam. Tapi tetap ada orang yang membaca salam kepada Nabi Muhammad. Kalau di Madinah, pasti ada orang membaca salam. Di belahan bumi yang lain, pasti ada orang membaca salam. Hadis tadi Nabi memadahakan, bila ada orang mengucap salam lawan aku, rohku dikembalikan Allah. Ulun yakin, setiap hari 24 jam itu non-stop orang mengucap salam kepada Nabi Muhammad. Berarti kalau kita korelasikan dengan hadis ini, bujur aja kah bahasanya korelasi itu? Iyalah, bujur aja kah? Lo salah. Kalau kita gabungkan, kita rasukakan lawan hadis ini tadi, berarti Nabi itu 24 jam rohnya standby, karena selalu dikembalikan oleh Allah untuk menjawab salam orang yang mengucap salam kepadanya. Berarti Nabi Muhammad hidup. Hidup, Bapak Ibu, Nabi Muhammad. Sehingga wajar pengarang Maulid Syaraful Anam itu menyebut syahidan ay hadiran fi kulli zamanin wa makan. Nabi Muhammad itu selalu hadir pada tiap-tiap waktu dan tempat. Nah, ini nih, Bu ai, orang bahari itu yakin bila bamaulitan tuh Nabi Muhammad hadir. Yakin banar orang bahari itu. Sampai saking yakinnya, Bu ai, orang bahari itu hadir, mereka pernah kejadian di Kalimantan Selatan ini, di satu kabupaten di Kalimantan Selatan, ulun tidak menyebut. Kejadian itu terjadi ketika listrik baru masuk desa. Orang hahanyaran balistrik, bamaulitanlah di salah satu langgar atau di musala. Dulu orang-orang membaca, sebahagian baca Maulid Barzanji, sebahagian baca Ad-Dibai. Entahlah, saat itu ulun kada tapi menjanaki maulid apa nang dibaca. Maulitan. Dada batarbang bahari, dada belum. Masih nang manual, suara aja nang besesahutan, banyanyaringan tuh. Rami itu bahari. Mikrofon nih sebuting betiga bersamaan. Sauting ja mingkuti nah bekuciakan. Rami bahari ta. Semarak. Nyaring-nyaring suara orang bahari. Pas maasyrakal, bedirian nih, sallallahu ala Muhammad, bedirian nih, mati lampu. Bekajut listrik, tup, tup, mati. Kadap. Di hadapan ini macam-macam. Kalau kita di sini kan hanya ada pisang, semangka yang ada, banyu limos, limos kan apa nih, Mbak? Jeruk lah, jeruk. Kalau orang dulu macam-macam diandak. Ada wadai, bahkan wadai itu sampai 41 macam. Ada lakatan, lakatan. Tahu lah pian lakatan? Nasi ketan. Nah, anu, betambak ampun orang. Bahari wadahnya tu takungan. Takungan tu, Bu ai, panjangnya semeter ada. Panjangnya semeter, lebarnya mungkin 2 kilan. Panjang semeter kurang lebih. Takungan kami di Kalua menyambat. Ditampa urang di situ nah lakatan. Andak di situ. Karena mereka tuh hafal dengan dalil bahwa semua makanan yang diletakkan di hadapan orang baca maulid berkah. Semuanya berkah. Ketika mati lampu itu, kan orangnya jejal dalam musala. Akhirnya ada nang rabah, betutunjulan saraba macam. Tapi nang rabah tadi bangun, bangun. Pahadangan kadap tadi sidin bangun ai. Pahadangan kadap kaum mencari lampu strongking. Bahari kan lampu strongking nang bekumpaan itu nah. Bus, dah, kaya itu bahari lah. Datang kaum bawa strongking naik ka musala. Mereka takajut, takajut karena melihat lakatan ada bekas telapak batis. Ada bekas telapak batis, satu telapak batis, satu telapak kaki. Subhanallah, saking mereka satu langgar itu meyakini, hadiran fi kulli zamanin wa makan. Nabi Muhammad hadir pada tiap-tiap waktu dan tempat. Mereka selesai asyraqal, barabut maambil lakatan tadi. Karena mereka meyakini, "Hadza asaru Rasulillah." Itu mereka meyakini. Habis lakatan kaya jilat naga. Habis. Subhanallah. Dudukan sudah orang tuntungan ma'asyraqal, dudukan. Dudukan, sallallahu ala Muhammad, baca doa. Tuntung baca doa, berdiri kai. Pengumuman ja kai. Aku banyak-banyak minta maaf kepada bubuhan pian sabarataan. Napa kai jurang? Waktu ma'asyraqal tadi aku rabah. Parasaku jar kai tajajak nah pina lengket-lengket. Nah, sakali dicek talapak batis kai hibak wan lakatan. Berarti tu lakatan tu bakas talapak batis kai. Itu pernah kejadian, kejadian nyata di salah satu kabupaten nang ada di Kalimantan Selatan. Namun, kenapa cerita ini ulun kisahkan? Yang kita ambil hikmah dari cerita itu, betapa yakinnya orang dulu bahwa setiap maulid itu hadir Nabi Muhammad. Setiap acara maulid hadir Nabi Muhammad. Saking mereka yakinnya, sampai telapak batis kai diyakini telapak batis Nabi Muhammad. Artinya keyakinan orang dulu mantap, tidak seperti kita saat ini. Ada kita wayah ini, ya Allah, saraba seadanya, kada tapi yakin kaya orang dulu. Kalau orang dulu, Bu ai, ulun acung jempol nah. Keyakinan orang dulu, istilah kata, ilmu orang dulu, biar ilmunya sebakul, keyakinan sagudang. Kita wayah ini, ilmu sagudang, keyakinan sabakul. Sabakul, tahu lah pian bakul? Nah, arti gudang lawan bakul ganal mana? Ganal gudang, bakul halus, muat buat kaminting, ha, bakul. Buat pintol, muat ai di bakul. Han, orang dulu ilmu sedikit, tapi keyakinan nahap, mantap keyakinan orang bahari. Makanya orang-orang dulu tu kadada kalau bacaan pina harat-harat manambai urang, tapi ampih. Bacaan kada tapi harat kada. Datang urang minta banyu. Anu, bini kai ai handak baranak. Bismillahirrahmanirrahim. Sangkalang sangkaling tempurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kadada nang baoperasi, Bu ai, kadada. Sangkalang sangkaling ha. Kada baoperasian. Ya babinian. Ha. Coba wahini bacaakan sangkalang sangkaling. Tatap dibalah dokter parut pian. Ha, lain yakinnya. Datang ka wadah kai maatar banyu. Kai, sakit parut kai ai, kada baampihan. Napa jar sidin dibawamu? Ada lah bawa baras. Artinya kan bahari amplop kadada. Jadi sebagai hadiahnya baras. Ada kai ai, ini baras saplastik. Saplastik halus. Nah, gasan pian. Bismillahirrahmanirrahim. Ras kutiras. Urang handak waras, aku handak baras. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Minumakan, ampih sakit parut. Coba bayangkan pian. Itu yakinnya orang dulu, hebatnya orang dulu. Kai, pian bahari zaman Belanda umpatlah berperang? Umpat jar sidin. Apa kesaktian pian waninya menghadapi bedil Belanda, meriam Belanda, menghadapi mariam Belina, kenapa, Pak? Ini menghadapi meriam Belanda. Napa kai amalan pian? Aku ni jar sidin kada banyak dah amalan. Bila aku handak turun pada rumah, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, tahan dipukul, tahan dipahat. Kada mampan piluru, berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, itu orang dulu. Hebatnya keyakinan mereka. Cil, kada balaki kah pian? Oh, jar sidin, aku mau handak balaki satumat ai. Datang lalakian neh malalui si acil nih. Elele ai jar, umur sudah 35 kada sing lakian. Bah, parai. Hayur barang. Nyambati macam-macam. Ah, bahadang jar sidin, esok ikam, jangan-jangan ikam jadi lakiku. Nah, manyambati tadi. Ambil sidin pupur dingin, pupur bigi. Bismillahirrahmanirrahim. Pur simapur. Kaladi baguyangan. Bila aku bapupur, si Adi karindangan. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pupur bigi ja. Lewat si Adi isuk, tahanyunyung. Nah, Adi, kawakah aku jadi lakimu, jar Adi. Datang, ayo haja nya handak jadi lakiku. Nah, langsung nang manyambati nang jadi laki. Ayo, itu orang dulu pian. Kada gampangan. Orang dulu keyakinannya mantap. Nah, jadi nang ulun kisahkan tadi, mereka bamaulitan tapi meyakini Rasulullah hadir. Jadi Bapak Ibu, Rasulullah itu setiap saat memantau kita. Beliau hadir di waktu apapun, di tempat manapun, beliau selalu hadir. Itu Nabi Muhammad. Inna arsalnaka syahida, itu yang pertama. Lalu nang kedua kata Allah, wa mubasysyiran wa nadhira. Engkau kami utus ke muka bumi ini sebagai mubasyir, orang yang membawa kabar gembira, sebagai nadhir, orang yang memberikan peringatan. Tugas Nabi memberikan kabar gembira, juga memberikan peringatan kepada para pendosa. Nabi Muhammad tuh datang tugasnya itu. Sehingga Nabi kita datang, banyak habar-habar gembira dibawa sidin. Siapa jar sidin manggawi ini, pahalanya ini. Nah, itu kabar gembira ngarannya. Misalnya orang memberesihi kotoran di tempat ibadah, baik musala atau masjid, Nabi memberikan kabar gembira, mahru huril ain, Itu menjadi maharnya bidadari. Jadi bila pian handak mengawini bidadari, salah satu maharnya mambarasihi nang rigat-rigat di tempat ibadah. Tahi cacang, apa, itu mahar bidadari. Sehingga guru-guru bahari bilanya ujar sidin, anu, membarasihi tahi cacak sebiji dapat saikung bidadari. Nah, kalau ada kaum, berarti aku lah ja kaum paling banyak dapat bidadari. Sahih. Karena kaum saraup membuang tahi cacak. Berapa biji itu? Berapa ikung bidadari dapat kaum? Han, bini kaum, jangan handak cemburu, kaum banyak bini kena di surga. Amunnya tahi hayam pang guru, napa pahalanya dah? Munnya tahi cacak dapat bidadari, tahi ayam pang? Tahi ayam jar guru, sama haja dapat bidadari jua, cuma bidadarinya lamak mungkal. Amunnya tahi cacak tadi langsing bidadarinya. Oh. Marasa jawaban guru ni ada tarus, maangkat tangan pulang saikung. Amun tahi sapi pang guru jar. Jadi jar gurunya menjawab, amun sawat nang ai, amun sawat cung ai, tahi sapi ada di masjid, bungul sakampungan. Pikirakan ha ikam jar sidin, sawat sapi naik ke masigit tu kayapa kisahnya itu. Jadi anak murid itu bertanyalah yang sesuai aturan. Jangan menanyakan pertanyaan yang aneh-aneh. Nah, kalau sudah ada sindiran dalilnya sebuting, cukup dikias dengan yang lain. Sekelas tahi cacak aja dapat pahala, apalagi tahi ayam, apalagi tahi sapi. Kada usah ditakuni, mun tahi sapi kayapa pahalanya. Maulah dapat bidadari yang gembrot? Nah, mau pang. Aneh itu ngarannya. Nah, tatakunan-tatakunan kaya itu tuh jangan ditakuni. Jadi Nabi itu banyak memberi kabar gembira lawan kita. Miftahul jannah la ilaha illallah, jar Nabi. Itu kabar gembira ngarannya. Kunci sorga itu la ilaha illallah. Jadi bila kita baca la ilaha illallah, berarti kunci sorga sudah kita dapat. Anehnya, anehnya Bapak Ibu, ada orang, ada kelompok orang yang wayah ini menyalahkan orang tahlilan. Padahal tahlilan tuh isinya apa? Baca Quran, Yasin, Al-Ikhlas, Al-Muawwidzatain, baca tahlil, baca tasbih, baca tahmid, baca takbir, la ilaha illallah, tahlil dibaca. Nabi memadahkan miftahul jannah la ilaha illallah. Orang nang membaca la ilaha illallah berarti inya megang kunci sorga, dapat kunci sorga karena inya tahu sudah kunci sorga la ilaha illallah. Tapi ternyata ketika orang tahlilan dipadahkan bid'ah, kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Semua yang bid'ah itu sesat. Semua yang sesat masuk neraka. Kesimpulannya, bila orang betahlilan masuk neraka. Umai. Padahal orang betahlilan baca la ilaha illallah. Masa iya orang baca la ilaha illallah masuk neraka? Kan aneh, cara berpikir mereka tuh aneh. Nah, itu tuh kelompok-kelompok ekstremis cara berpikirnya, tidak moderat namanya. Kita itu diajarkan Islam itu dibawa oleh Nabi Muhammad dengan cara yang moderat. Moderat itu kada ekstrim. Pemahamannya tuh nyaman dipahami. Tidak kasar, tidak terlalu lembek, tidak terlalu keras, tidak ekstrim, tapi moderat, tengah-tengah. Makanya Allah mengatakan, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Kalian ini umat terbaik. Umat terbaik yang diutus. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kalian ini yang menegakkan amar ma'ruf, mencegah yang munkar. Itu umat Nabi Muhammad. Moderat orangnya. Berpikir itu pikiran yang moderat, jangan yang ekstrim pemikirannya. Kemudian Nabi Muhammad tu nazir. Nazir tu bisa memberikan kabar untuk mengingatkan para pendosa agar taubat dari dosanya. Itu nazir. Contoh nazirnya Nabi itu banyak hadis-hadis Nabi, "La yadkhulul jannah, la yadkhulul jannah." Tidak bisa masuk surga. Siapa contohnya? "La yadkhulul jannata nammam." Tidak akan masuk surga orang yang senang mengadu domba. Domba diadu, ada orang bakalahi nih, anjur atar pandir. Pandir di hulu, atar ka hilir. Pandir di hilir, atar ka hulu. Urang hulu bakalahi lawan urang hilir, inya tepuk tangan. Itu adu domba. Dan adu domba ini biasa terjadi ketika seseorang ingin jadi penguasa. Menguasai apa misalnya? Kayak Belanda tuh, Belanda. Belanda dulu datang ke Indonesia, itu politiknya politik adu domba. Etis kah orang nyambat? Politik adu domba. Pribumi ini diadu domba sesama pribumi. Sehingga orang pribumi bakalahi, Belanda berkuasa. Karena kerajaan anu diadu dengan kerajaan anu, bakalahian, Belanda tepuk tangan. Akhirnya kalah, dua-duanya nih kalah. Belanda berkuasa. Itu politik adu domba. Dan tidak mustahil itu berkepanjangan terjadi. Makanya pian hati-hati. Kalau kita mau terjun ke dunia politik misalnya, berpolitiklah yang sehat. Politik yang sesuai aturan agama. Jangan berpolitik memulitiki orang lain tarus. Hati-hati, jangan. Karena akhirnya ada politik adu domba. Fulan, calon itu kada baik, calon itu ini, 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 ini. Jangan, bersainglah dengan persaingan yang jurdil, jujur dan adil. Nah, itu tuh aturan agama kita sudah lengkap. Nabi Muhammad tuh ahli siasat, ahli politik Nabi Muhammad. Tapi politik yang sesuai dengan aturan Allah. Jangan sampai membawa politik adu domba. Tuan guru sama pada tuan guru diadu domba. Guru fulan bapandapat nang kaya ini, guru fulan pandapat kaya ini. Gabung videonya, hangkupakan. Dung. Akhirnya yang ilmu-ilmunya dangkal itu berpikir, "Oh, salah guru ngini berarti. Kada sama pendapat lawan guru ngini." Ya salam. "Man qalla ilmuhu katsura i'tiraduh." Siapa sadikit ilmu, banyak nyalahakan orang. Tapi sebaliknya, "Wa man katsura ilmuh qalla i'tiraduh." Siapa banyak ilmu, sedikit nyalahakan orang. Makanya tugas kita nih nuntut ilmu cangkal-cangkal, mangaji rutin-rutin, supaya paham ilmu agama, supaya bujur-bujur kita nih menjadi faqih. Walaupun tidak bisa faqihnya tuh untuk orang lain, untuk diri sendiri kita mengerti. Oh, ini caranya nang kaya ini. Oh, kaya ini ikhtilaf ulamanya. Oh, nang kaya ini pendapat nang lain. Jadi hidup tuh kada mau menyalahkan orang. Santai aja. Dangar guru fulan nyampaikan ini. Oh, tuh kitab anu itu rujukannya. Oh, datang pulang ustadz seikung lain penyampaiannya. Oh, itu kitab anu itu rujukannya. Santai aja. Nang rancak abut tuh dasar kada beilmu jua. Makanya jar Imam Ghazali, seandainya orang bodoh itu diam di muka bumi ini, orang bodoh tak banyak berkata-kata, niscaya kekacauan itu kurang di muka bumi. Kenapa muka bumi ini banyak kekacauan? Orang bodoh banyak ngomong. Nggih napa mboten? Oh, di sini orang Madura, salah. Itu orang wong Jawa itu. Sini orang-orang Madura. Orang-orang Madura. Ulun kada bisa bahasa Madura ya. Sebuting aja bahasa Madura tuh bisa beremah. Sebuting itu aja bisa, sisanya ada bisa. Tapi kalau bahasa Jawa ya sidik-sidik lah. Nah, sikit-sikit paham bahasa Jawa kita. Tapi kalau bahasa Madura, ulun kada ngerti pian. Kita rajin kalau di Mekah, mutawif-mutawif kita rata-rata orang Madura. Itu kalau sudah sesama mutawif bapandiran, ulun asa kayak orang bungol. Mutawif bapandiran, beremah cong. Ini cong, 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 kayak itu bapandir, ulun ranai. Manyahut napa nang dipandirakan kada paham. Amunnya urang Jawa bapandir, ulun paham, tapi kada kawa nyambung. Itu, han, itu pang kakurangan ulun. Ulun jaka bisa bahasa Madura, sah bahasa Madura caramah malam ini. Tapi kada bisa pang. Napa? Kada kawa ai. Sabar ai. Tapi ulun senang, senang apa, mengkaji sejarah ulama-ulama Madura. Senang. Siapa Kiai Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, bahkan siapa Kiai As'ad Syamsul Arifin, anaknya beliau sekarang yang jadi ulama karismatik tuh, Kiai Khalil. Oh, masya Allah, Kiai Khalil sederhana pakaiannya, tapi wibawanya luar biasa. Kiai Khalil. Abahnya kan wali, Kiai As'ad Syamsul Arifin, masya Allah. Orang wali besar tuh. Zaman Belanda itu bisa merubah bom jadi semangka. Tuh Kiai As'ad Syamsul Arifin Situbondo. Itu kan pesantren beliau tuh terbang pesawat di atas. Cut. Karena Belanda ini kada kawa mengalahkan Kiai As'ad. Santri-santrinya sakti-sakti. Melawan Belanda kuat banar. Ujar Belanda, matii ja ranai dah. Bom. Biar hancur semuanya. No, pesawat. Cut. Duh, gugurakan bom. Sampai, "Kiai!" jar si kacong nih besuara. "Kiai, bom, Kiai!" "Semangka, Cong," jar sidin. Bom sampai ke tanah, berubah jadi semangka. Ya Allah, dimakan oleh santri, Pak. Ajib, bingung Belanda, kenapa kada meledak? Gugurakan pulang, "Bom, Kiai." "Semangka, Cong," jar sidin. Jadi semangka pula. Sampai berapa kali mauk Belanda, bulik inya. Tuhuk membom, ya anu, bantat, bantat kan apa? Buntat, nah buntat. Buntat bomnya udah mau meledak. Ya itu karamat Kiai As'ad Syamsul Arifin, ulama Madura nih. Ajib. Dulu di apa namanya, di Situbondo juga, cuman apa sih tetangganya Asam Bagus tuh apa? Sebelahnya Asam Bagus tuh apa? Apa ya? Kecamatan apa sih sebelahnya? Habib Muhsin Al-Hinduan tuh di mana? Ada yang tahu? Wah, itu Madura itu. Anak beliau biasa sering ke Kalua, Habib Haidarah. Di mana, Bib? Mimbaan, Mimbaan. Habib Haidarah dulu, almarhum wal maghfurlah, sering datang ke Kalua. Sekarang yang di Banjar sering adiknya beliau, Habib Zainal Abidin bin Muhsin bin Ali Al-Hinduan. Alhamdulillah, kita baru malam Rabu tadi lah sama beliau kumpul. Habib Zain, biasa kami manggilnya Zain Al-Hinduan. Itu biasa kita mengkaji sejarah-sejarah bubuhan sidin tuh, masya Allah. Dah, mana kisahnya tadi ya? Kembali ke kisah kita, dikit lagi. Mana yo kisahnya tadi yo? Pon? Kisah semangka. Ini semangka, Cong. Semangka, Cong. Langsung menjadi semangka. Subhanallah. Itu karomatnya Kiai As'ad Syamsul Arifin. Dah, kembalikan ke pembahasan utama kita. Jadi Nabi memberikan ancaman, "La yadkhulul jannata nammam." Itu contohnya. Ada lagi nih, ini gasan lalakian, hadis ini gasan lalakian khusus. Ujar Nabi, "La yadkhulul jannata dayyus." Tidak akan masuk surga lalakian yang jadi dayyus. Siapa itu dayyus? Lalakian yang tidak memiliki rasa cemburu kepada keluarganya, khususnya bini dan anaknya. Tidak cemburu kepada bininya, tidak pernah melarang maksiat kepada bininya. Bahkan bininya disuruhnya bermaksiat, itu dayyus. "Dek, dek," jar. "Copot kerudung." "Kenapa, Bang, copot kerudung?" "Kamu itu ketuaan kalau pakai kerudung, copot biar sedikit muda." Wah, bininya langsung kada bakarudung lagi. "Napa jar urang, Galuh, ikam jadi kada bakarudung?" "Lakiku nyuruh," jar. "Taat lawan laki itu wajib loko," jar. Nah, bungul. Orang hadis Nabi ada, "La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq." Kada bulih taat lawan makhluk kalau sifatnya menentang Tuhan. Biar laki nang manyuruh, tapi laki nyuruh buka aurat, jangan dituruti. Silahkan pian buka aurat pian di ranjang lawan laki. Biar handak baigal kah baapa kah di ranjang, tasarah pian ai situ. Handak basumbalit kah lagi, handak baapaan kah. Pian dua laki bini, la aurata lahuma. Ampun maaf lah, nya laki batilanjang, nya bini batilanjang, he, tilanjangan babubukahan di rumah. Baduaan ha, mboten nopo-nopo. Kada apa-apa, la aurata lahuma. Kadada aurat karena pian dua laki bini haja. Tapi lamun di luar, pian wajib nutup aurat. Laki nang kada cemburu dengan bininya ketika bininya bamaksiat, itu dayus. Apalagi bini sorang dijapai-japai urang, kada sarek, bah, dayus bujur. Anu, manya ai, buka warung jablay. Ikam jadi jablainya. Layani tamu-tamu nang datang. Dayus ngarannya. Dayus, dayus tu jar Nabi, la yadkhulul jannah. Kada kawa masuk, kada kawa masuk surga. Biar inya ahli ibadah, pian. Samalaman misalnya sambahyang sunat 1000 rakaat. Tu haharapan masuk surga. Sabalah batis masuk surga, pas nya bini di naraka. Ulun malaikatnya kada tarima. Ulun ni jadi nang kaya ini, laki kada nagur. Oh, akhirnya lakinya diambili. Eh, jadi ikam masuk surga. Tunti binimu ka naraka. Akhirnya setia bedua laki bini sampai ke neraka. Itu istilah wong Jawa, swarga nunut, neraka katut. Sorga neraka istri bisa umpat. Ada yang dari dunia saling mencintai, sampai ke sorga mereka bersama. Mudahan kita seperti itu. Tapi ada di dunia mereka saling mencintai, tapi berakhir tragis, kedua-duanya setia sampai ke dalam neraka. Wal iyadzu billahi min dzalik. Jangan sampai kita nang kaya kaitu. Nah, itu contoh nazirnya Rasulullah, memberikan peringatan. Habis ayat nih, hanyar habis ceramah lah. Bila ayatnya kada habis, kada habis jua ceramahnya. Ya, tasarah ulun, eh. Ulun mengikuti mikrofon tu, Pak. Sambil mitihi jam jua, Bang. Wa da'iyan ilallahi biiznih. Lalu Nabi itu diutus oleh Allah sebagai da'i, pengajak orang menuju kepada Allah. Da'iyan ilallah. Tapi kata Imam Haddad, da'i itu ada yang melenceng. Contoh da'i, da'i pendakwah yang melenceng itu mereka tidak lagi sistem dakwahnya mengarahkan orang kepada jalan Rasulullah, mengarahkan orang kepada jalan Allah, tapi ia mengarahkan kepada diri pribadinya. Ada orang itu. Bahkan, naudzubillahi min dzalik, ada pendakwah yang tidak marah ketika sunnah Rasulullah ditinggalkan, tapi ia sangat marah ketika dirinya sedikit diremehkan. Sehingga rasa kalau ditimbang, itu lebih banyak ia mengarahkan anak muridnya untuk cinta kepada dirinya ketimbang mencintai ke arah Rasulullah. Ada, kata Imam Haddad, yang seperti itu. Makanya Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, dulu beliau mengajarkan doa, Allahumma ftah alaina futuhal, Allahumma ftah alaina futuhal arifin, waj'alna wa auladana minal ulama'il amilin. Lalu yang ketiga, wa minad du'atil mukhlisin. Bukakanlah kami, ya Allah, futuhal arifin, futuhnya orang arif billah. Jadikan kami beserta anak-anak kami ulama yang amilin. Gang di sini namanya Gang Amilin. Gang orang yang beramal kalau dalam hal ibadah. Kalau dalam hal dunia, amilin artinya gang para pekerja. Oh, di sini banyak para pekerja. Talabul halal wajibun ala kulli muslim. Mencari nang halal wajib hukumnya bagi tiap-tiap orang muslim. Alhamdulillah, ini Gang Amilin. Gangnya para pekerja. Alhamdulillah. Mudahan barataan banyak beduit. Duitnya nang halal, nang beberkah, kada lapah mencarinya, nyaman tulak haji, tulak umroh. Nah, itu kada salahnya badua minta duit banyak tuh. Apalagi wahini patut. Nah, mana tadi? Kemudian, wa minad du'atil mukhlisin. Jadikanlah kami beserta anak cucu kami jadi dai yang ikhlas. Oh, berarti ada dai nang kada ikhlas dong? Ada. Pasti ada. Zaman Imam Haddad aja diingatakan sidin bahwa dai itu ada yang melenceng. Apalagi yang kada ikhlas, pasti ada. Makanya doa itu selalu kita panjatkan. Masalah keikhlasan berikutnya, kita sambil belajar, sambil belajar, terus membenahi diri, Allah nanti akan memberikan sampai kita dapat titel mukhlis. Orang yang ikhlas. Mudahan Allah jadikan kita orang yang ikhlas. Jadi Nabi Muhammad dikirim oleh Allah untuk jadi dai yang mengajak manusia mendekat menyembah kepada Allah. Wasirajam munira, Nabi Muhammad diutus sebagai lampu yang menerangi. Lampu yang menerangi, dakwah Nabi Muhammad memang menerangi alam semesta. 23 tahun Nabi berdakwah, semuanya itu bisa merubah keadaan alam. Dulu bejat, sekarang beradab. Dulu kurang ajar, sekarang terpelajar. Dulu tidak mengenal halal haram, sekarang sudah mengerti halal haram. Itu berkat Nabi Muhammad. Sirajam munira. Bisa jua sirajam munira itu diarahkan kepada keadaan batang tubuh Nabi Muhammad, yang mana wajahnya Nabi Muhammad bercahaya terang benderang. Ketika sahabat Abu Hurairah ditanya orang, "Ya Aba Hurairah, akana wajhu Rasulillahi kasaif?" Apakah wajah Nabi Muhammad seperti pedang yang berkilau? Kata Abu Hurairah, "La, bal ka'anna syamsa tajri fi wajhih." Nabi Muhammad itu bagaikan matahari yang ada di wajah beliau. Allahumma salli ala Muhammad. Terang wajah Nabi Muhammad. Dasar tarang banar, bercahaya Rasulullah. Nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Faqa kulla nur. Nuran faqa kulla nur. Cahaya yang mengatasi segala macam cahaya. Itulah sirajam muniranya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa basyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Dan kabarkanlah, kata Allah, wahai kekasihku, kepada orang-orang yang beriman, mereka mendapat anugerah yang sangat besar. Anugerah yang sangat besar, ai al-jannah. Orang yang beriman semuanya dijanjikan sorga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua orang yang beriman masuk sorga. Yang penting ada iman, pasti masuk sorga. Walaupun misal ada yang ke neraka dulu, tapi namanya imannya ada, pasti ke sorga. La yabqa finnar, kata Nabi. Man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin au mithqalu khardalin minal iman. Au kama qal sallallahu alaihi wasallam, tidak akan pernah kekal di dalam neraka orang yang di dalam hatinya ada sedikit iman. Yang penting waktu mati dalam keadaan beriman, insya Allah kainanya masuk masuk surga. Inilah Bapak Ibu sebahagian daripada cerita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sabarataan kita berkat maulid malam hari ini panjang umur, sehat afiat, kabul hajat, hidup beberkat, anak cucu salihin salihat, semuanya kita bahagia dunia, bahagia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.